Hamua kadongan parhalado dohot ruas ni huria ni tuhata. Tongon di hari Minggu sadarion, pabor hatot tama paditata Dr. Andus Masrul Storus MDip, dohot keluarga. Sian HKBP Resort Depok 2 tu inganan pangulon nasida nai baru. Hobar tunanya turhon ni pimpinan HKBP. Tanok mamauliate siala sudi pakebeson nasida, jala tatangnya koma asa debata mangaramoti nasida, dohot keluarga, tu inganan pangulon nasida ne baru. Atong, aku ni tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 805/PDT SK PDT 8/2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP, dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Dr. Andus Masrul Sitorus MDip, nomor induk pegawai 2001212121972 tanggal lahir 22 Desember 1972, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Depok 2 terhitung mulai 01 September 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Ujung Menteng, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, dengan ketentuan menjalankan tugas pelayan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan, menerima balajo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Memastikan updating data jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort, maupun jemaat. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan diberikan kepada yang terkait. Pertinggal ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 13 Agustus 2025, Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Peter Tinamunan MST, ditandatangani dan disitempel. Khobar tu surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP, Hamu Pendeta Dr. Andus Masrul Storus MDip, Mark hite-hite gowar ni debata ama, doho gowar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho gowar ni to di porbadia, hu paborat mahamu, sian HKBP Resort Depok 2 tu inganan pangulam munan baru, pimpinan HKBP pasahat tomoliate to hamu, siala pangulaon, doho pakebasiom muna di HKBP. Di pasu-pasu tu hata masaluhu nai, gabi hasangapo di goarna, jala tau las ni roha di hurianai. Mauliate ma nang di inata na mangurupi hamu di ulauni, martangi yang mahita.
Ali di bata amanami na marhabangsa di Banu Agijang. Nunga di paujakko huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruh hodo akan naposom. Makubasi huriami pujion nami ma guarmu. Jala dohonon nami ma mauliate. Ai hodo na palawatson naposom marhubas di huriaon. Pasu-pasu jala tupahima pangulon nasida. Samar perbue gabi hasang apod di guarmu. Jala bahelas niroha di huriam. Ho mana pabor haton na sida sian HKBP resort depot duaon. Tu ulaon na baru ho bartunan niya turhon ni huriam. Dongani jala iring-iring mana sida toktong pasu-pasu. Jala pargugoy ma nang keluarga na sida. Hupangido hami tu ho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Litiki mared dehita. Buyma paditata musye tu ngananna las disema musye Roma inang paditata sondang Simajuntak. Hamu kadongan di hari Minggu sadarion ujak konoma padita sodang Maria Simajuntak STH MPD gawe padita HKBP resort Depok 2 mardo mutusita bagi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 801-PDT-SK-08-2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pia Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan, menetapkan nama Pendeta Sondang Maria Simanjuntak STH MPD nomor induk pegawai 199305 19101963024 tanggal lahir 13 Oktober 1963 jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Semper terhitung mulai 1 September 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Depok 2 Distrik 28 Deboskap dengan ketentuan menjalankan tugas pelayan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan, menerima balanco pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. Kenaikan balanco pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat.
Apabila terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan diberikan kepada yang bersangkutan dan yang terkait dan pertinggal. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 13 Agustus 2025, Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dan distempel. Majaha ulau ni Pardita Resot, jinahani pendeta Marisi Simajuta. Tabegema ulau ni Pardita Resot, hombar tu aturan peraturan HKBP 2002 amandemen paupaton, taringo tu ulau ni Pardita Resot. Naparjolo, manguluhon resot rap dohot parhalado resot. Paduahon, manguluhon huria sabungan ni resoti rap dohot parhalado partohonan. Patoluhon, manguluhon rapot resot, rapot parhalado resot, dohot akar rapot nama rumang tirket resot. Paupaton mamikiri nasa narikot na tau panguluhon dohot pahehehon huria dohot parhalado na di resoti. Palimahon maniroi aka huria na masuk tu resoti laho manggohi tanggung jawab na. Ponopon patuluson haputusan ni sinode godang rapot majelis pekerja sinode, sinode distrik, rapot majelis pekerja sinode distrik, dohot rapot resot. Papituhon mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot arta ni huria na masuk tu resoti. Pawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resot tu rapot resot dohot preses. Pasiahon mamata-matai dohot mangaradoti hasasaun ni pardalanan 55% sian pelian na masuk tu ganup huria na adong di resot sitongoson tu BPSK hombar tu naung di totuhon. Hamuna Pardita nami Sodang Maria Simajutak STHMPD nunga dibagi hamuna surat keputusan ketetapan Eporus HKBP taringot tu penempatan muna di resoton. Saksongoni aturan ni huria taringot tu ulaun di Pardita resot. Atong namanukum mau dihamu di jolo ni akadongan namar pungu di son doho di jolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja Jalanapuna huriai. Naolo dohamu ojakono gawe Pardita HKB resot depok duaon jalana olo dohamu mameleho dirimuna mangaraduti aka ulauni hobar tu aturan paraturan ni HKBP naung binegemunai. Molosongoni rohamuna dok hamuma. Naulo doau sai didongani asini rohani debata maahu patupahon saluhut nai. Marhite-hite gowarni debata ama. Anak dohotod di Porbadia. Hupaujak mahamu Pardita Sodang Maria Simajuta STHMPD. Gabe Pardita Resort Depok Duaon. Saidongani mahamu mangulahon ulauni asa marsangap gowarni debata marhite-hite pakobasyo muna didongani jala di paragugu itu hatama nang keluarga upangidu hamima na diujakon mangaduk turu huria hamu kadongan parhalado dohok ruas ni huria ni Tuhan Yesus Kristus na diresoton Jako kamuma Pardita Sodang Maria Simajunta STMPD gawe Pardita HKB Resort Depok Duaon di bagasan Yesus Kristus uluni huriai. Tatang yakom ma jala taurupi ma tak urupi hamuma nasida dohot keluarga nasida asa menjadi ulun nasida di resoton.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami napuna huriai. Moliate marohanami jala pujon nami magwarmu. Aidang dipasobuho huriam so marparamahan. Sa di pabangkit hodo akan naposom na burju. Naulo suruamu mamaritahon hatam. Nunga di paujakho padita sodang Maria si majuta estia MPD. Gabi padita hakaperesot depok duaon. Pargogoi jala parabisuhi manasida. Asapolin di baritahon hatami. Lehon hahipason. Hatoguon dohot hiras ni roha. Mangaraduti sude ulau diresoton. Asamar parbue. Pargogoi ma amanami dohot keluarga nasida. Manupahi ulau ni naposomon. Pangido hami tuho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Itu kemarin data sada 57 ayat 2 disimba mulak pada tata dari ujakon. San Kristus Yesus sonari partikia mamandok kata perjolo mau johami harta pertinggal siapa padita naburhat padita masrul siturus MDiv dohot keluarga. Baik amang ala hata pertandingan namaon luas samu mazolo kami mamaketik kisah tokin ala hiratulu bagi kami nuangison balai sodo denaki usukun nakaning arang dosi dohonom monikku bamolo iliatiki inna. Oke, kebetulan anak-anak kami ada di sini. Walaupun tidak semua, pasat kami mah perjulu tu ya Stefanila, silakan. Kau udah kayak itu, Nik, udah. Shalom Amang Inang Parhalado, Amang Inang Jemaat HKBP Depok 2. Dan abang, kakak, adik yang kami kasihi dalam Tuhan Yesus, puji syukur kepada Tuhan karena atas kasih-Nya lah kita ada di sini sekarang beribadah dan memberangkatkan orang tua kami yang selama 3 tahun ini dipakai Tuhan untuk melayani di gereja ini. Dan tiba saatnya hari ini diberangkatkan ke tempat pelayanan yang baru. Saya di sini berdiri mewakili adik-adik saya. Sebetulnya adik saya yang nomor 3, Michelin, dan adik saya yang nomor 4, Sophia lah yang lebih banyak aktif mengikuti pelayanan dan persekutuan di gereja ini. Kebetulan saya baru setahun terakhir bersama dengan orang tua karena alasan perkuliahan di Sumatera. Kalau boleh jujur, menjadi anak pendeta itu sangat berat. Karena ada beban tersendiri
baik dalam kata, sikap, bahkan tren di zaman-zaman sekarang ini karena ada status dalam tanda kutip anak pendeta. Saya berpikir juga kalau anak pendeta saja sudah berat, apalagilah menjadi pendeta, pastilah sangat lebih berat lagi. Menyadari hal itulah Amang Inang semuanya mengingat bahwa pelayanan itu bukan hanya tugas ayah saya saja, tetapi juga perjalanan seluruh keluarga. Mungkin kehadiran kami sebagai seorang anak pendeta ada kekurangan, kami memohon maaf kepada Amang Inang semuanya. Demikian dengan pelayanan orang tua kami yang mungkin jauh dari harapan Amang Inang semua. Dalam segala kekurangan beliau, saya sebagai anak memohon maaf. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih untuk semua kasih sayang dan dukungan yang jemaat berikan kepada ayah saya, ibu saya, dan kepada kami anak-anaknya semua. Terima kasih karena telah menjadi bagian dari cerita kami, cerita yang tidak akan kami lupakan. Doakan kami di tempat pelayanan yang baru, dan kami akan terus mendoakan jemaat HKBP Depok 2 agar tetap kuat, tetap setia, dan tetap menjadi terang di tempat ini. Terima kasih untuk cinta dan doa serta kebersamaan yang tidak ternilai. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom. Halo. Ako pasama tuinata. Horas ma dihita saluhut na Amang Inang, suang-songoni nang naposo bulung na huhaholongi hami. Mulai ate ma dipasaha rohanami, tu Amang Tobing mewakili preses, nama kobasi pelayanan apaladitikyon, baik di acara temu pisah. Mulai ate menang di Amang Situasi Morakir selaku MPS di distrik Debos Kapon. Suang-songoni sudi akan naposoni Tuhani na palaritikyon ambil bagian marhobas di pelayanan di Minggu Sadarion. Angko sonari dang tangis biao ala di do Amang Padita do muluboy unang pola tangis inna. Alay tong do dang boy tarelakon ate Amang Inang. Dihamu amanami inanami suang-songoni nang naposo bulung or mahapetik kinahami jonjong dison pasahaton hata pertandingan manang mertading hata selama 3 tahun lebih au mendampingi Amang Pendeta Sitorus melayani di Huria HKBP Depok 2. Godang do akasuka dan duka di pelayanan. Di setiap pelayanan pasti ada suka dan dukanya. Alai do gumodang do pakilalahu kami sukanya akasilas niroha naung huparsoliho kami sian hamu amanami inanami suang songoninang naposo bulung. Mulate godang ma dihabur juon munai Amang Inang. Mulate godang ma aka kebaikan muna, doa muna, penguatan Tuhami, laho pabor hatok kami, tu inganan pakobasyon ne baru, ima di HKBP Ujung Menteng. Totong ma buah kamu hami ditangyang muna, terlumobi ma naposo ni Tuhani, Padita M. Sitorus, laho manguduti ulawan pelayanan ne baru muse di HKBP Ujung Menteng. Totong mabuak kamu ditangyang muna asa totong margogo Amang Padita laho manguduti ulon pelayanan ni muse marhobas di huriane baru margogo manguluhon huriane baru no pinasahat ni Tuhani Tuhami. Hami pe totong dobonon nami ditangyang nami hamu amanami inanami naposo bulung sudi ruas ni huria HKBP Depok 2 asa totong di bagasan las ni roha jala tutik-titik na mangihut pe
totong bigyon nami akabarita na denggan sian HKBP Depok 2. Nang hamupe, totong manon bigyon muna akabarita na denggan siya kami diinganan pelayanan na baru. Tangiang masih tangiangan mahita amang inang, suang-sungoninang naposo bulong. Di parsorata na sa lilingon amang inang, di 3 taon lobi, totu adong do akan nahurang. Alani molo tungadong akan nahurang pabahenan nami, pangulon nami, terlumobi di aka pakatayon nami, marhite aka parsorata na sa laon, dison mahami jonjong mangido maap, nadinggani ma ingot hamu sian hami amang inang, jala ima baritahok kamu tuhalak. Nang hami pe songonido, nadenggan nauli naong huparsaulihok kami, marhite aka parsaurata di tonga-tonga ni Huria HKBP Depok 2, idon non ingoton nami, ido peopon nami, jala ido baritahonon nami, tuinganan pakubasyon na baru di HKBP Ujung Menteng. Sehat-sehat maamang inang, suang-suang ninang naposo bulung, tutik-titik na mangihut, boy hitamu say pajupang di bagasan Las Niroha. Dang dohonokku selama berpisah hati amang inang, sampai bertemu kembali. Ala suatu saat nanti kita pasti bertemu dalam suka. Mulai hati mak. Mulai hati mak. Sahma Tuhan misionari kamang inang. Perjulo mohon maaf molo sedikit curhat na kayong buru namion nate. Ala memang bodoh toho alana tu dia bagaimana bergerak mungkin selalu di center ala buru nipat dita anak nipat dita di hamu amang inang hurian itu hatta perjulo sahali na pinarsangapan nama nami pendeta Erlu Batobing, kepala bidang marturia perwakilan ni inang preses na manguluhon acara sedarion songonima dot inang moliate di pakko besyo muna wi merdalan sahatu sonare na pinarsangapan amanami situa Morakir MPSD distrik 12 Boskap songonima na pinarsangapan na kadongan panggula naguktik na hadir di sonwaing akamanami parhalaw resort songonima akamanami na nami parhalado ni Huriata na pinarsangapan amanami na nami ruas ni Huriata HKBP 2 dan yang kami kasihi dan kami banggakan anak-anak kami, adik-adik kami, remaja Naposebulung yang mungkin kebetulan hadir di tempat ini. Mulai natanakin buido secara lisan anggau dang bui nungah husuratihian. Tong may unang gabi mangararatian non. Amang inang, saat ini saya, istri dan anak-anak kami kebetulan hanya anak pertama dan anak yang keempat, yang terakhir yang boleh hadir di sini karena yang kedua akan persiapan meja hijau dan yang ketiga juga sedang kuliah kebetulan antar pulau. Jadi Ombanwai kami son jongjong amang inang dan hari ini kami berdiri di hadapan amang inang dengan hati yang penuh syukur, tapi juga dengan perasaan yang haru, bercampur juga sedih. Saya bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan mempercayakan
pelayanan itu kepada saya, melayani selama 3 tahun lebih di HKBP Depok 2 ini. Tentu ini bukan karena kuat kami, tapi seperti khotbah Amang Pendeta tadi, adalah kasih dan anugerah Tuhan. Kami juga bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan masih mempercayakan pelayanan itu kepada kami dengan mengutus kami ke tempat yang lain. HKBP Resort Ujung Menteng. Namun tentu mengingat kebersamaan kita, kebersamaan kami dengan jemaat HKBP Depok 2 ini dan Parung Panjang, kebersamaan dalam suka dan duka, dalam tawa, bahkan dalam pergumulan pelayanan, jujur harus kami katakan ada rasa haru bercampur sedih. Amang Inang, kami merasa terhormat sebagai seorang pendeta, hamba Tuhan, dapat mengenal dan bersama-sama dengan Amang Inang jemaat HKBP Depok 2 ini selama 3 tahun lebih dengan segala dinamika di dalamnya. Kami merasa terhormat. Kami merasa berharga dapat mengenal Amang Inang, mengenal HKBP Depok 2 ini. Di tempat ini selama kurun waktu 3 tahun ini saya bisa belajar, saya bisa bertumbuh, dikuatkan, dan kami mengalami kasih Tuhan yang luar biasa melalui kebaikan dan kehidupan dari Amang Inang. Tentu selama di sini bukan tanpa pergumulan, tetapi kami bersyukur Tuhan jugalah yang memberi kami penghiburan di sini, memberi kami kekuatan dan sukacita, dan itu juga melalui Amang dan Inang. Maka izinkanlah kami Amang Inang untuk berterima kasih atas segala kebahagiaan, atas segala dukungan, bahkan topangan doa, kebaikan yang membuat kami bisa tersenyum, yang membuat kami bisa penuh harapan, bahkan yang menopang dan membuat kami bisa semangat melayani di gereja kita. Amang Inang akan ada dalam doa-doa kami. Terkhusus izinkan saya terkhusus kepada 2 punguan ini, walaupun harus saya katakan tidak mengurangi rasa hormat dan bangga saya untuk yang lain, Lansia dan Hana. Saya banyak belajar dari Amang Inang yang ada dalam persekutuan ini. Saya belajar dari mereka tentang arti sebuah ketekunan. Karena
setiap dalam perjumpaan kategorial misalnya, mereka menyampaikan seperti tadi khotbah Amang Pendeta, ada banyak pergumulan-pergumulan mereka. Bahkan kadang ada bisikan untuk membandingkan dengan yang lain. Tapi satu hal yang kami lihat, mereka tekun. Benget do nasida. Dan itulah kekuatan saya. Mereka yang menghadapi banyak pergumulan, tapi mereka bisa tekun, bengit. Dan jujur saya mau katakan, saya disemangati dan dikuatkan untuk melayani di gereja ini. Terima kasih atas ketekunan Amang Inang. Dan itu menjadi khotbah yang sangat berharga bagi saya. Demikian juga dengan Amang Inang dalam kategori yang lain. Saya bersyukur dapat mengenal Amang Inang karena bukan hanya Amang Inang yang belajar dari kami, tapi kami juga sangat banyak belajar. Belajar tentang iman secara praksis dari Amang Inang. Mulia tema. Alani mamereng isude gabe sumuang do gogonami Amang Inang semangat nami lau makobasi huriat tahun. Molo tungado ngakanauli napahicatto nakangulu partodion parhuriaon selama pakobesion nami di Depok 2 natulu taonon bata halas sommai jala Tuhanima namar sangap Tuhanima namar mulia. 3 tahun mungkin terlampau singkat, tapi kami memahami setiap angka, termasuk angka 3 tahun ini, bukan dalam kronos, bukan dalam peristiwa, bukan dalam hari, bulan, dan tahun. Tapi kami memaknai 3 tahun ini sebagai kairos, sebagai kesempatan yang Tuhan anugerahkan bagi kami untuk melayani di HKBP Depok 2. Ima pengatur itu hatta, dan itulah kairos yang Tuhan berikan kepada kami. Kami bersyukur kami boleh menggunakan kairos itu, kesempatan itu untuk menunaikan tugas panggilan Tuhan. Secara khusus ikodohonok kudo adong dona khusus singotok kusyak kuryaon nakpedak tulus begitu alai tong may pangatur nito hatta masong ni jodak tulus ati elas doroha siyak kuryaon iba buy calok paresis itu ati nakpetelu gijang kantor pusat dang natelu au nahurak suara dong. Mau lihat ya mak, itu sejarah dan itu saya catat. Di HKBP Depok 2 ini ya pernah sekali kesempatan, walaupun mungkin belum waktunya. Saya nggak tahu nanti di tempat lain ada waktunya. Amang Inang, jika selama saya di sini dan pasti ada kekurangan, ada kesalahan atau kata-kata yang menyinggung hati, ada mungkin yang terluka, dengan rendah hati saya mohon pengampunan Amang. Pasti ada, karena kami tidak bisa menyenangkan semua. Dengan rendah hati, sebagai seorang pendeta, hamba Tuhan, saya mohon pengampunannya. Dan untuk setiap dukungan, setiap kerjasama, setiap doa
dan setiap cinta kasih dari Amang Inang, kami menyampaikan terima kasih yang sedalam-dalamnya. Tuhanlah yang memberkati. Terima kasih juga untuk hari ini untayan syair kur yang menguatkan kami. Hana dan 3 kumpulan kur dari Desember yang menguatkan kami, dan terkhusus karena lagu itu adalah lagu yang saya sukai, yang dibawakan oleh seksi perempuan. Saya senang dengan syair dan lagu itu, dan saya makin senang melihat dirihannya. Ya, karena regenerasi itu berjalan rupanya. Terima kasih kepada seksi musik yang telah melatih mereka. Tadi saya lihat setelah Inang itu berdiri, ya puji Tuhan. Ya. Sebanyak matongate. Adong doh begi setna sing inang buru paseri inang buru tapi au teh. Dakya do pinakku bereng inang buru tapi ai. Mardirian kor. Nyonya Pasaribu buru tapi ya. Isod do inangi. Aduh. Mati. Terima kasih Nang lagunya, ya menguatkan kami. Kebetulan lagu itu tak kuat nih pagi dinat tadi, itu berarti botol nih rohaki itu tong. Mati. Terakhir Amang sadarion nunga di pabor haturiau kami itu ingan baru. 7 Desember PHM di Ojakon di inganan baru. Jujur dohonokku do rohakku majaloi pola ikut sahat tu tanggal 7 Desember. Dang alani nanek kato pautusan daun. Alai tong may alani asahatop ulah honoton ima ulah ni. Alai songoni majo pangaturna. Dang ala roha ay suau bi guru diau. Tuhat taima merhiti uluan naung mangatur honi. Alai di pudian nyari nabuderi pe saya merenuk kami rupani ay nakpaditaw pa ay liling may pa tanggal 7. So sudah musik belum tentu miturlawan non. Alai duk saya pinikiran nabuderi gabi songonom ma panidangyon hapor siyokku. Jinalo may song pangaturhon ni Tuhani. Ra nin naroha tar songonom mara sakap ni Tuhani. Mangulon majoloho. Paulak hosalo ja majo. Mangalap gogo majo, merenung majolo, gabe huingo sielia na diguei. Lungi dok Tuhani mangam maho, ay gajang nai dope. Jadi gabe tusima binuan mungkin sakap ni Tuhani mangulom majo, ay bidang nai di sasi hobesan, butuh tenaga. Butuh ima semangat sehiran nama cas majo huilalai di cas jolo asa full 100% charger nei rupani baru piano tanggal 7 tusan alani nang dohonokku suatu pola suku-sukun rohamu marhu do besok pad di tahun ai do nang hodokku nate ngapi na borohat na tanggal 10 nimi sedisonin na ate. Saya berhamu manginang dah rohak kinian ay nagpadito pedang buy dope tanggal 30 pinangon namanggati nangope tanggal 10 pa pero buabe no songoni makapaditaon jalaido memang sadaki banggan nami ba
kelas tu rohanami iko perhato potong nami doi na holongan rohani HKBP tu paditana dangulu paborhato lau maho danginna iko takas tu paborhat so sudah ipaborhat dakolan robani songoni takas tu aka nama bayan jari-jari pe boy menari-nari ipaborhat do imalas ti rohanami jadi unak pula dia rohamuna manginang dah mau lulus sido pehami ai boy do tahe di sido pehami edo ba mulodang dah kiwi tulang ngahujo ka paribat tu senon ni sia Serang Banten mulo subuh biasa wangkut tami barangin raku lain mau lihat manginang dah tangya ko kamu mahami manginang di pelayan baru masih tangya ngam mahita songonan idok ni inang pendita nak kening tuhatama na menuntun huriaon di pakobasion na tujoloon na niluhon ni inang pendita rap dohot inata pendita marisi dohot dongan sudi perhalado mabuan huriaon tupisi dohot misi naung tatotopon marhiti rencana strategis ni huriaton hututuk ma dohot pantun jadi ngahulului nak ngah masih donok nerako alai unak pola tipu tangak kamu angda lamar minggu dubita burung merpati terbang ke awan mengepak sayap menuju seberang saya pamit membawa kenangan Tuhan menyertai kita sekarang dan yang akan datang sedenari rumput hijau di halaman gereja tempat jemaat sering bersua walau raga tak lagi bersama tapi doa tetap menjembatani kita amin songonima amang hata pertandingan nabui tarpasatame biasa mati kitu hamu nabui hami turun namang ayo Pina satu kamu. Adong pengumat di sonsian parkir expander B2510 UYF tolong dipindahkan expander hitam B2501 UYF tolong dipindahkan di SMP 22 damang dayunang terus sama partikiata pinasahat matiki sonari ima mandokata patujolo siapa dita nanyo jakon inang padita sodang Maria Simajutak dohot keluarga. Molia tema tapasaha tutuhata pardenggan basai ala toktong di bagasan pangaramotion nahita salhutna sonak kita hamina borhat sian semper rap dohot tolu punguan pajupak kita di tonga-tongani huria HKBP Depok 2 di bagasan hahi pason amanginang hita saluhutna ngasepakat tami naopat nama dokhata holan sahalak kuma haruape ni pagajang nina halakon na tolu jadi ulima na parjolo madok mauliate hami tu amang padita Lumban Tobing sebagai kabit marturia sekaligus nani utus ni inang preses distrik 20 Deboskap laho mangojak ko kami dohot nakin sekaligus paborhaton amang pandita M. Sitorus napaduahon hami madok moliate tu dongan MPSD amang situa
M Simorangkir na Rosian Distrik rap dohot amang padita Lumban Tobing. Na patuluhon hami madok mauliate tu dongan Parhalado Resort Depok 2. Songoni nang dongan Parhalado sian HKBP Parung Panjang na niuluhon ni amang padita pahala sihotang. Madok mauliate hami di dongan nami amang pandita M Sitorus dohot inang rap dohot Parhalado di tonga-tonga ni huriaon songoni nang dongan nami inang padita Marisi Simanjuntak hinorhon ni Pangulon Muna dihilala roha nga murahami manguduti pakubasion manang ulaon di tonga-tonga ni huriaon HKBP Depok 2 dohot di HKBP Parung Panjang. Songoni nang tu saluhut seksi kategorial sude na adong di tonga-tonga ni huriaon. Tanpa hamu totu au hami sude dang mampu dang margogo laho manguruti pakobasion ni amang padita M Sitorus alani amangi nang saluhna hita sude na pungudison tung masiuru pamahita laho manguruti pakobasion ni amang padita M Sitorus dison asa marsangap maguar ni tuhata jala makorhon lasni rohama di hita saluhuna. Na paduahon ia nakin nungadi barita hobbe anggo goar nami ngatakas ngataboto ia amang nama ngalapau ngajong-jong bedi sonna sida amang tumpal gultom jala di basa-basahon tuhatama dua yanakko dihami ngajong-jong beda sida dison ima Daniel Happy Putra Gultom dohot Sarah Gracintia Juliana Gultom. Jadi dang marhasohotan dopena sida molo marhasohotan ngajong-jong bedison alani ya masih rupa mahita amanginang masih tangyangan asa ya tumiburo kan boy dang opat behami haduan borhat sianon daksai binoto ido tangnya kok kamu mah kita hami iya na parpudi madohonon nami kebalikan ni amang padita MC Torus kan anggonakin nasida madok unang dia rohamuna mulu saya disot dope hami ala memang hira gerbong dohami 5 ikon masih paimaon sahali mangakak dohami sude dang adong nabui masih pajolo-jolon boha bahenon ngasongoni pangaturna berusaha dohami madok 2 Januari mak alai songoni mak lasma rohata jadi kebalikannya amang pada Sitorus tukpe ngadiojak ke kami di son sadarion unang dia rohamuna molo mani diberek kamu dang manigor disok kami mohon dimaafkan amanginang saluhuna ala dang dipaborhat semper dope hami sotungan nong didok semper beh inang padita dung diojak kok daktarida lao songoni iya jadi hami di paborhat tanggal 30 pe sarupa holang-holang na dohot amang padita Sitorus jadi nga masih pasiata behami kan ay manigor ridok amang Sitorus unang torpalao au hamis yanon palias semai nah jadi anggo hami disemper memang boy tenang-tenang alana padita na manggati hami dang manigor boy tong borhat
songoni maka ada anak. Jadi amanginang hita saluhutna iya didongan parhalado HKBP Depok 2 songoni dongan parhalado resort iya molo dang di idahamu tor dang di son hamid ari minggu on unang dia rohamuna. Jadi nama nguluhon 2 huria nama hami molo amang paritasi torus dang adong manguluhon di dokna sidak merenung. Iya, jadi molo au berjuang 2 nahuhobasi kan memang ido tanggung jawab dang boy protes sami disi kan jadi nama si urupan dohami alai posroha laus disemma dohonon nami asa parbinoto hita salut na marhite omma kan ngadison amang padita Lumban Tobing sebagai utusan manang perwakilan sian inang preses disemma hupabotoho kami marhite omma ulaun dinaso boy hami rap dison hupasata mima diuluhon inang padita marisi Simanjuntak. Jadi iya burju-burju hita dah diuluhon ni inangi kan asa taba bidang pengalaman inangi beta anon sianon muse gabe padita resok nasida ido kan iya. Nah jadi amanginang lasmarohata molo adong dia siap do hami di call. Siap hami di call tidak apa-apa dan adong pola naga berepot terbuka do hami ya alai di horhon ya kana masa na parpudion ya jolo japri hamutong kan pabuah hamu sian HKBP Depok 2 do ahu manang hami inang. Jadi songonima dan adong gajang iya jadi dan adong pola gajang do honon nami mau liate ma disalut kehadiran ta secara khusus di punguan lansia 2 cahami lansia buha bahenon amanginang. Jadi hamu dongan parhala 2 te nakin huberengi di konsistori isi do dongaku lansia di adong do HP kan tor lasroha iya di punguan lansia te naniuluh ni amang situa a silitonga moliate amang di lasni rohamuna semangat muna daung lansia ikut nina nasida sudi lansia moliate amang di halo jauh kamu ngahehe nakin jam pato namang inang iya alana dihatai sotung macet dang dapat parkir kita berangkat jam 6 jam 6 marua macam 6 dokon nang pola jam 6 dilihat di Google Map gabe japi tu manakin hurang berangkat toho matong hami pahatopu mohon maaf ate manginang molo songona pahatopu hami na paduahon tu punguan ama moliate amang di punguan ama di lasdi rohamuna tong naniuluon ni amang situa a silitonga ica rohana sida iya lasmaroha anon amang iya rap mula do hami unang ditor tadi kok kamu nggak disihi nangi halaki lo mak disih tahu mula do hami kan ai kuci jabu pe di hami do kan bebas do hami masuk anon itu kan nah patuluhon tupunguan ina Esther moliate inang nani uluhon ni evangelis inang betna boru na 70 nani alap ni amang sitompul ya lasroha di payuti tamu do HP dangau na di payuti tamu si Sarah do di payuti tamu kan iya jadi ya moliate mak ya unang mabiar hamu songon tikina baru royau torodo hamu inang kami bagaimana nanti kami guru kami mana kami nanti nggak nyanyi hudok doa tenang hudok kalian hamu pasti nyanyi terus inang yang manguluhan dangau manguluh kamu marhua mau manguluh kamu siapa inang nah, pasti nanti ada caranya bagaimana inang ada jadi toro guru amang pe nababan manguluh kamu manggajari hamu laus diurupi marhite musik iya imam marhite si Sarah pasti nanti ada dan tidak tertutup kemungkinan kami manitip ate amanginang ya punguan lansia punguan ama Esther sude tahe punguan bereng-bereng kamu si Saraon ate
Iya alana mundar mandir do pe ibana tu semper mengajar do ibana kan. Iya mengajar musik bereng-bereng kamu. Iya di do ibana. Iya kalau nanti Esther masih memerlukan ya kita cobalah. Yang penting sehat-sehat. Nah itu kan. Nah jadi ya lasma rohamuna dang pola gabe ai poso do pe ibana. Dia 2 kali seminggu dia masih mundar mandir ke semper ke Kelapa Gading. Jadi torpayu tamu maibana. Jadi dia doho kan. Jadi songoni ma amanginang mohon maaf sahalinai hami mangido maaf molodang manigorboi hami dison marjamita hari Minggu somalna songoni do ikontor marjamita do alai on nah khusus ma on nate amanginang. Iya hami mohon maaf ya dang alani jais di rohama nami memang na songonido pangaturna sian uluan pucuk pimpinan HKBP sahalinai masih tangyang mahita sehat-sehat mah horas mah dihita saluhna. Boleh temenang keluarga. Sonari Pinasati Kimandokata mewakili ruas Sian Huria amang Dr. Andes S. Manulang. Salam. Hamu na pinasangapan amang Kabit Marturia amang pendeta Ertobing mewakili Pareses HKBP Distrik 28 Deboskap amang pendeta Dr. Andus M. Storufs NDIF Songon Uluan ini HKBP Resort HKBP Depok 2 inang pendeta Sondang Simanjuntak STH MPD ima nagawe na naing uluan na baru di Huriata di Garizaon. Amang inang jemaat ni HKBP Depok 2 na berbahagia di bagasan Parmingguata Sadarion. Sok-sokoni nang tuhamu yanak pun namin apa sebulung. Maulate ma dituata di bagasan Parmingguata Sadarion ada istimewa karena hari ini kita melakukan paujakon amang inang padita na naing martugas di garda tahun dohot pabor haton amang Dr. Andus M. Storus MDIF martugas piddatu HKBP ujung menteng di Jakarta. Maulata ma dito hatta boy hita secara bersama-sama menyaksikan ulaun na taulahod di Bagasa Sadarion. Tua mata amang Storus do keluarga secara dinamika ini Huriata di Garizaon tung dihilala ruas do songod dia pengembangan pelayanan kerohanian na diulahon ni amang
lumobi tu hami lansia. Sudenai boy di ulahon amang tung ala ni pasu-pasu doh dengan ni tuhat taido na setong mangalehon tuamang talenta na naing terus manugu-nugu hamilan sia ng ruas ni Suliha KB Depok 2 di dalam pengembangan iman kerohanian. Sada nama saya kesaksian dari hami amangi tung nirasahod do boha asat sailam tubuh dalam damdenggan hapor siya ni hami ruas ng hami lansia. Ima sada kesaksian na boy hujalo hami di pangulaw ni amang di gerejaon. HP kurang lebih tulu 1 tahun ma amang do keluarga melayani di gerejaon. Perasaan na misi songon na mahatopu amang pida ala ni begitu dekat secara baik pergaulan maupun di dalam pekerjaan, terutama di ladang ni Tuhan ini. Jadi molo pianon amang borhat tu tempat naik baru di Tanjung Priok, ujung benteng tahya mangate, di ujung benteng ba mangido hamet tok tutu hatta, saya lam di pasu-pasu ma Tuhan, lam di pasu-pasu Tuhan ma amang, asalam tarida udah ni amang di ujung benteng tuak ka ari na mangihut. Tangyang nami tong akka cita-cita ni amang na so tercapai dope selama di Depok 2 ang giap ma nung di tempat na baru yan non hala amang boy gabe dapot na pernah cita ni roha marhite-hite pasu-pasu na siya tuhatay tu inang dohot amang 9 jutak baru 9 jutak napida sian HKBP semper mungkin molo libereng inang hami di sonnoaheng boy ma ra adong gambaran sawti di amang di inang bahwa tarsongonom ma ruas ni HKBP Depok 2 nuaing. Pos dorohay nang di na neng bertugas ama inang di garis tahun ahanong dibuat di pature amang pendeta Sitorus boy dilanjutkan bahkan dikembangkan oleh inang pendeta Nodison. Ang dia matutu saya diparugui itu hatta inang roh keluarga nalao manugu-nugu ruas ni huriat tadi son. Songon hata parpudi dohonok kudo songon upama ni bata nasering didokon napurat tano-tano rangging masiranggongan tuhatai toktong mamanugu hita nakpe hita dao sian inganat tabi tarlumobi tu amang padita sitor do keluarga
kurang malu nga dokton ay upasay. Mau lihat. Oleh teh mama. Tapak hukum hamu kamang hamu kenang. Tapak hukum. Mandokata ma sonari wakli parhalado. Situa nami situa diha serikar. Horasma dihita saluhna. Nahu parhat sangapihami Kepala Bidang Marturia Distrik 2 Pulalu de Boskap Amang Padita R. Lubatobing STH Dohot Robongan Siat Distrik 2 Pulalu de Boskap. Nahu hormati hami Amang Padita Pahala Sihotang MTH Dohot Robongan Sian HKBP Parung Panjang. Nahu hormati hami Padita M. Sitorus M. Dev Dohot keluarga Dohot Robongan. Nahu hormati hami Padita M. Boru Simajutak Dohot keluarga Dohot Robongan Nasian HKBP Semper. Nahu hormati hami Sude Parhalado ni HKBP Depok 2. Nahu hormati hami Padita M. Boru Simajutak Padita fungsional. Dohot Sudema nahu haholongi hami ruas ni HKBP Depok 2 Resort Depok 2 Sian Namekmet Sahatu Lansia. Tamasi tutudo hita madok mauleate di bagasan Arianon. Dinaung denggam mardalan parminggota dohot di acara pelepasan dohot baujakot Padita di Huria HKBP Depok 2. Parjolo sahali dohonok kuma selamat mengakhiri tugas pelayanan Matu Amang Padita M. Sitorus MD. Amang nunga mangula di Huriaon liling na hira-hira 3 tahun obak bulan mulai sosala. Meragam doakan masa di pelayanata di Huriaon. Sukacita dohok duka cita. Jala boido dohonon gudang do Siti Ruwon gudang do si Ingoton. Songo kuria na mangolu tu adong do tiki memulai pelayanan di sada-sada Huria. Jala laos totong do maruju ngaka pelayanan ni. Adong pepatah nama dok bukan perpisahan yang kutangisi. Karena perpisahan dalam pelayanan bukanlah hal yang perlu ditangisi. Sebab itu sudah menjadi visi dan misi gereja kita untuk memberitakan firman Tuhan agar semakin banyak terlayani dan semakin banyak jemaat terberkati. Tetapi pertemuanlah yang patut disyukuri, karena melalui pertemuan itu bertambah banyak pelayanan yang boleh terjadi membuat kita semakin melihat kasih dan penyertaan Tuhan. Mau lihat tema di Tuhan gudang ni perkembangan pelayanan di Huriaon selama kepemimpinan ni Amang. Ni kuat doi. Na barjulu ra mulai salah hita di pelayanan ni Amangod do hita pemekaran sektor sia sektor gabe 10 pak sektor. Jala di pelayanan ni Amangodo
di baen masa perlombaan festival kor antar sektor. Jalan monang ditiki sektor 12 Mahanaim. Mau lihat mah di amang. Naba dua homuse boido terbentuk renstra nihurion. Alaido non nagabe garis-garis besar di pelayanan nihurion tu selanjutnya. Aladong dosa ada nahuingot kerunduan ni amang padita. Ima di sihol nasida asadong manian sa dapat dita na melayani di Smyrna. Sekolah minggu remaja doh naposo. Alatung masai sihol rohana sida asalam tugu hapor seaun ni ianak kota natulu bagian ni sekolah minggu remaja doh naposo. Anggia ma tujuluanon boy terlaksana asalam martaba hapor seaun ni akka ianak kota. Alani amang mau lihat ma dohonon nami di pelayanan muna suang-suangoni nang inang dohot keluarga. Di sudea kapakobasya muna di Huriaon. Sada pepatah nama dok tak ada gading yang tak retak. Kalau retak bukan gading namanya. Alani gudang dora kana hurang nabi nahen nami khusus na parhalado di tiki parsermonan di pelayanan ba pangyudon nami amang unang ingot tamui salpuh kamuma siar rohamu songon parsalpumuna laut tu semper jadi akan naulima diingot amang di pelayanan di ujung menteng jadi akan naulima diingot amang di pelayanan di HKBP ujung menteng acadohonom masongon hata ni upasa borasia pasar Cengkareng tolhas masahatu kota tua. Asa horas maamang padita di ujung menteng. Horas mananghami pelayanan di Depok 2. Mardalam mana tua-tua satokid domaradi toho di torang niari. Selamat jalan ma dihamuna amang padita. Selamat tinggal ma dihami. Tuhan Yesus senantiasa memberkati. Nomor pudima namangihu dohonon nami ma selamat datang dan selamat melayani tu inang padita resort nami nai baru padita sodang borusi majuta. Mau lihat ma di tuhatta di patulus tuhatta pardalamu sianinganamuna sahat tu Depok 2 nang pe tutu dang boy langsung pelayanan di Huriata di minggu naro. Mau lihat manang di sudeak karuas punguan nama dongani inginang. Boy rap marlas niroha hita marpungu apala di bagasan sadarion. Songon na mengakhiri hataku adong dosa dapatun aso nang hatinggalan parhalado. Burung merpati di atas cemara riang bernyanyi di alam terbuka. Selamat datang buat inang pendeta. Tuhan Yesus memberkati setiap pelayanannya. Songonima kata sambutan siak kami tuhatama nama dongani hita saluhuna. Horas. Sonari binasati kino wakili parhalu resort amang situa ha pajaitan. Salam. Mau lihat tema di tuhata, mau lihat tema di parsaurata di nama muji pasangapo tuhata ita di bagasan sadarion huhut mabege barita nauli naong pinasahat ni amang pendeta Erban Tobing kepala bidang marturia sian distrik 20 de Boskap. Nahu hormati hami, nahu parsanggapi hami amang pendeta Erban Tobing, amang pendeta Dr. Andus Masrul Sitorus, inang pendeta Sondang Maria Simanjuntak, inang pendeta Boru Simanjuntak, dohot amang pendeta Pahala Sihotang MTH,
Song ni manang akka dongan parhalado. Lumobi ma tuhamu akka na tua-tua nami. Akka yanakon ni huria. Madadu sudah hita napungu di bagas huriaon maing. Di bagasan roha hamoloto kita pasaton hamoloto ni rohata tutuhata dengan mardalan di naung pinaborhat ni huriaon amang pendeta Masrul Sitorus huhut nakaning naung diojakon nagabe ulun nai baru inang pendeta Sondang boru Simanjutak maule atema odo tangyang ta toktong di bagasan dame las ni roha paborhaton dohot manjakon jalaboy dengan ture mardalan saluhut nai jongjong hamidison songon na mewakili sian parhalado resort ni huria HKBP Depok 2 nunga seiya sakata hami do akadongan parhalado resort song nedok ni situ tuai sada silopagadong na dua si puli mulu sada pe hami na makatahon sudi mahami dapotan uli. Jadi song nima parjulu mahu pasat hami hatanami tu naung tapaborhat amang pendeta Dr. Andus Masrul Sitorus dohot inang buru sinurat dohot keluarga. Terbertik tadi kata-kata si putri si buru ya sebagai anak pendeta itu berat apalagi sebagai pendeta. Kami juga begitu dek. Ya, sebagai anak sintua juga mungkin anak-anak kami ngomongnya seperti itu. Sebagai anak sintua itu berat apalagi kami sebagai sintua. Song ni orang anak karuas ate sebagai ruas berat. Nagudang anak ka si go anak kasetoran. Nah, apalagi sebagai anak ruas. Jadi yakinlah sebagaimana yang adik mintakan tadi, ya supaya dengan doa dan kasih kami juga akan mendoakan itu. Kami memberangkatkan kalian dengan doa, cinta dan kasih ke tempat pelayanan yang baru. Langsung nima nang tu amang dohot inang pendeta Dr. Andus Masrul Sitorus nunga mace gudang di patu pahamu akka pakubasion nauli na denggan makorhon akalas niroha dame di huria nabulunon lumobi di hami nasian pagaran sada do pagaran ni huriaon ima parung pajang ay parung pajang ope soboto halapatan na ola rohami sahatami di parung pajang ayah haman ayang lapatan embolo panjang ne huboto do lapatan na alay parung naon anu nang lapatan yon alay liling-liling hurimang-rimang parung ubereng ma ba iyembe nami dangadong holan na ilutu-lutu itu hami mulo merminggu narohak kumay oh parung gabe hubam ma penafsiran om mara singkatan ni parung kilon narohak kumay jadi guarnado dainay na parung kilon yang panjang 26 tahun mahuriat tarisan dari pintu ke pintu sudah kita alami ya. Ini maaf kalau curhat sedikit di luluan notor pateh. Artinya sekaligus do mohon dukungan dan doa supaya kita sekarang di sana sedang membangun jaringan, sedang bagaimana mensosialisasikan supaya kita bisa menerima ya tanda tangan ya dari khobar tu SKB 2 menteri ya teh. Berat, dulu sudah dapat 71 tapi gugur. Ini ulang lagi dari nol. Ya. Kembalilah ke topik ya. Amang nunga gudang nang pinatu pamuna tadi daro nang nakaning pagkatidakon ni nasian ruas dohot sian parhalado naong makatidakon akan uli nadinggan naong diba ipatu paamang pakubasyo di huriaon song nido nang di parupajang maule atema di saluhut nai dak pala gudang dohonon song nido ni situ atu ima dohonon nami amang pidong si tapi-tapi habang di atas ni hauma horas mahamuna hupabor hatami horas hami na tininggal homuna ala berpantun dong amang nakaning berbahasa Indonesia teh kami pe dohonon nami mah kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti kalau ada kata perbuatan yang salah jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang
bolehlah kita bertemu lagi. Mau lihat tema nang tupunguan lansia ni huriata Depok Duaon song ni naking inahan nate. Naung patu begi honde de puji-pujian. Tuhat tama natok tong mga leon dame las ni roha. Laos song ni ma pasat kami mahata nami sonari itu inang uluan ni huriata ne baru di resoton. Mau lihat tema enang ada orang di paru pajak kami lu bisa 10 tahun kebeuluan jodoh kita Arab mulu sinode distrik di Deboska pateh. Artinya sedikit banyak ya banyak juga ada komunikasi dengan inang selama ini. Jala boido binoto rupani nadinggando akana ni ulani inang nasa lelengon ya. Posdoroha kami setabi mamolohu hatahon nate dakpala tibo ekspektasi nami itu inang ya, tapi bisalah meneruskan apa yang sudah dibangun oleh Amang Masrul dan pendahulu-pendahulunya dan mungkin bisa lebih ditingkatkan lagi. Imara olak nido penabui terpasah taminang. Yang penting bisa damai, boi saroha sude, jala boi denggan masih pauneonean molotuk piado ngaka nahumerang. Bakona deh. Selaku manusia pasti nggak ada yang sempurna ya. Jadi posdoroha naminang dengan kehadiran inang gereja ini HKBP Depok 2 Resort dan pagarannya bisa berkembang maju dan akan semakin jaya. Itu harapan kami. Mau lihat manang di punguan lansia molo kami desan usinda hudok kami teh usia indah. Lansia nasen semper punguan Esther nasen semper dohot punguan ama di patuduhok kamu. Itu juga satu fakta membuktikan hinaulini pakubasyon ni nango di sana teh. Mau lihat tema los kami juga hupeo pami mai jala nilai positif mai hubut kami jala kami juga positif thinking dengan kehadiran inang ini di sini ya. Kiranya Tuhan yang senantiasa memberkati kita ya. Songon na mengunjungi hatak kumah hudok kema tu kita salutna emesita batu maina perlinggo menisi boro debatado na martua sudi mahita di parorot songonima sahat nyata nami tuhat tama na mangaramoti mamas maswita salutna butima pinasahati kitu para tahun lo pasaton cenderamata diuduti musea ditutup ma bimbingan sian preses manang wakili Pandita Erl Batubing. Parjolo sahali mauliatema di tuhatta mauliatema pasahaton nami tu Amang Pandita R Lumantobing na manguluhon dohot inang Pandita Amang Pandita Sihotang Sihotang tarlumobi parjolo sahali mangido kami tu sude ruas ni huria jongjong kami di son parhalado songon parhalado para tahun nang akadongan parhalado pe mewakili sude ruas. Jadi songon hami para tahun neng pasahaton songon cendramata sian huriat ta HKBP Depok 2 dang pola gajang hami makatai alana king dang pola mardongan upasa alana habis upasa dohon aha. Jadi olah tangiang dosi dohonon nami. Jadi songonima di Amang dohot inang, dohot di sude adik-adik nami naopat nang pehola 2 mewakili. Molo si dohonon nami akan adinggan nadi urioma ingot Amang tarlumowi inang. Secara pribadi au terharu do. Dang boy dohot inata natuari ikut dohot donyan secara pribadi HP hasil kontrol jangan dulu jalan jarak jauh. Jadi
Huhilala rohanami do alai sian sude ruas ma si pasahaton nami tada holong manang cendramata molo petung songonon amang balgani rohani ruasi ma berek kamu sayang giat ma amang dohot inang dohot keluarga di inganan pelayanan baru di ujung menteng perjolo tangyang nami bergogo ma amang dohot inang dohot keluarga mardongan hahi pason molo petung songonon hupasahat hami las marohani amang inang dohot keluarga unang bereng amang alai sayang giat mau dipasu-pasu tu hatta tuaka ulau nadinggan ido tangyang nami jadi nunga sada rohanami pasahaton jala sada marohani amang dohot keluarga majalosa ima si pasahaton nami pasahat amang ma jadi mau lihat mah baik makamang inang mau lihat mah lasrohanami di paborhat tamu bereng son hira bukti transfer nama huidan son mau lihat mah amang inang pasu-pasu tuata mah huriaon matang yang nami lam mangerbang matuak katikin nengro jala pos rohanami sotong masyadi hamu lau patu pahon akan ulina dingkan tu akan posona sungoni mah pasal tami mau lihat mah Horas may takamangin aksudi. Jadi parokno tero nakinan tanga pala arong gudang namulak yude hamuna. Biasanya nene naman molong ketemu pisah, molunga mandok kata ngalau sudah buti. Anggo doh bereng sudah doh hamuna setia tu pedita muna nate. Doh setia hamu tu nama cakup pedita. Luar biasa do Depok 2 nate, termasuk anak kina saya semper. Nah perjodoh do nami tak pelagajang wihami do kata. Kebetulan inang pareses dan bui sadari dohot alarok tok kakoboseni nasida di HKP Bogor alena tuari nungari patupa di gereja tahun ima sera terima tu paditata ina padita sodang semajutak do padita Masrul Sitorus tari di patupa do isa distrik marite hite inang pareses sa matebena tu hita na paduahon molo hami akka pangulan agok tiki termasuk akka padita jabernami do mutasi ate dak pola tarsonggot tita mularong rupaniro SK bah hatok ne pindah 2 tahun depe 3 tahun depe kan jadi patanna bagian ni sada jabar ni padita do ikomutasi asa adong muse pendijukan beko kamu majo bolo sapi 7 tahun di sada padita budu ke persoalan itu bosan nina kan, ale molo na 4 tahun, 5 tahun iwana to, sokolo tabo udah pena kan. Patuluhon, malate matadok, mengenai mutasion, dungadong sentralisasi di HKBP, artinya ba odra sasitongna, dak pola semar gulu-gulu besar memutasi. Nah di dia sepen dengan marulupulup, bane deko tapi marulupulup. Jangan sudi neng pangulan aku tiki rak marulupulup alani sentralisasi i. Edo sido gajiku dok nebona pasogit obat tu golongan nih. Jadi ngadong beteng dihita rasa iri, rasa cemburu, dungadong sentralisasi. Idon kita pasah 55 Mei tu sentralisasi, 45 Mei tu hita. Jadi mulai perupani songona mal do bangkit pare pengotai, ale merite pesta gotilon. Molo bereng nak kamu luar biasa do hepe kuriat tate aron dope nakinan maro 450 juta te nakina de luar biasa jadi lasmaro hatta di kehadiran sentralisasi jala memang naikon tadukung da kamangenang ate tadukung mai asa sude horiata KBP boy tong marulupolo
Namangi yuk mamuse, mau lihat mak tu pendeta nami, amang pendeta Masrul Sitorus, moloh beri kami nak kinuras nuriat tahun, sen awal sampai akhir nak kidar beri kami na mulak. Itu adalah songon sadatan dedui, artinya dihaholongi doa musuh. Dihaholongi do, juga ditang dihaholongi, itu ratok dong lagi. Temak nak kujalangin dah kan. Tetapi ini saya lihat ini sampai sekarang masih kita masih bisa bertahan. Hal ini ama pendeta nami Masrul Sitorus nak penakidok kamuna dang mitorbu di pedu jakon tanggal 7 Desember rope bang apa sebetong nonete hampir 3 minggu no kamuna ngabu merenung mana ngabu musen no kamuna menambah semangat na selelengok ka tiap minggu tiap hari do lu jero teruskan hari do borongin ba mungkin masih ringgit dui itu mungkin caranya Tuhan ini adong masa waktunya sampai 3 minggu boy hamunan non gabe mempersiapkan pelayanan di tengah-tengah ni huriat tanah di ujung Menteng. Malate manang dinang, kuberi kami inangon betul-betul lo inangok kuberi kami sada inang ipedita pardihuta. Masai marpakia pek takup, markebaya pek takup, jadi patulun ibadah natong ibana song sada inatan ipedita te. Sitiruo do inangon nate. Amen. Jadi bena amangop peboy di songon bakubasi dengan alan inangon do. Bayi dotong, sada do halak kebereng di pakawasonna. Selamat menang dah, sudah anak kota. So ini manak tinak pedita sondang dohot amang, ba ngatabe nakinan akan masukan arahan-arahan syarota di pok duaon, porsedo hami. Inang berpengalaman di tengah-tengah ni huria, ngagudak kamu mengalang garam, termasuk ma distrik di Baskapon, dan ne baru beda hamunaon. Ngahai tarapate, hamu di Bogor, kami di Depok Timur, jala ngetor di bawah lupan lokasina lintasan di dia nengon ngebetor di bawah hamuna porsedo hami tu inang pendeta sodang boy musion lam tu majuna lam tu hebangna ulatonate mauliate ma amang dohon nami syakuriata narosian semperate mulai nasugut ina hamuna ngasa di sepukul lalu te berarti pukul pak rote oh luar biasa do mengantar pendeta munon baik lansia punguan nama songoni nang Esther kuberi kami dolak sin rohamunai menghantar pendeta kita ini adalah juga sebagai contoh ala na burjuru pada ditamunon doh amangon benda bui hamu sampai sahatu son ido inangon kita tahu ngaku asun ning gereja nami pola mana rohonaoninna ale termasuk kisetiadi molate ba dia manami di son lubo milen siada lalu jama mangin angate songoni ma nang dihuriata di pok duon hama manami perhalado mangate molate ma sudi multimedia sudi perhalado sudi nakinan nakaparkor lasrohan nami di patu pahamu na nauli na ringgan tu kapangulan na goktiki di tengah-tengah ni nataon jadi kondilo tok tabain unang marndalu jahita mabay na kanadinggan di tengah-tengah ni huriate tu hatama madongani huriata do paru panjang tu hatatong madongani hamon non di lamor hak mi hamon non tu semper Bodi mak, horas mahita. Manit de mahita, los tatutuk mak. Tangia ko mapiliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, kodo haroron ni saluhut, selehon-lehon dadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wak na hus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa hupara siyang hami pilihanon, pati bulhon harajam, ito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay rohan nami marhite-hite tordim. Asalam mutadahami godang ni silion lihon mitu hami. Asalam grigir hami madok mauliate tuho.
Mari hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di bawah gijang, sa pinorma dia magawarmu, se Roma harajaumu, se saut malo menyeroham di bawah tongon songon na di bawah gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari, se samadosa nami songon panesa nami, di do sedongan namardu satu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor hormadamena tutodi munabi. Jadi asa tajala masuk pedita tanaror na bawah hatate. Boleh be kamu lagui debata mama dengani hote. Kamu merasa yang kami lah pola. Debata mama dengani ho. Oh itu? Tunggu selesai sudah bang. Oh ya. Oke. Sidung masih jalan nggak bang? Minap sondang. Halo. Jadi boa-boa di